is Ricardo dari Lagu Dari Langit Channel. Hari ini kita mau buat podcast with my podcaster, my crew lah, Faizal dan juga Kenny. We are trying to setting the setup on how to get not just the audio tapi the visual as well, for the content lah, for our YouTube channel. So kita try dulu. Apa pun, I'll see you guys after this. I'm using my webcam ni, never use it before. We'll see how it goes, macam mana the quality or the editing goes nanti lah. But saya sudah cuba tadi. The sound is okay, the gambar is okay, kepala kilat, lighting. Okay, later. Ini cerita Dapur Net. Alright, what up people? This is Ricardo. This is Kenny. Faizal. Kami dari Lagu Dari Langit Podcast dan ini adalah podcast yang pertama di Kota Merdu yang gila. Anyway, Kado yang gila, kami oke aja nih. Apa kau bilang? Apa? Telinga tuh, Pak. Anyway, okay. To tell everybody what is going on actually adalah because of due to the raise of case di Sabah dan juga di Kota Merdu ni semua orang berjaga-jaga. Kau tengok si Kenny. Ini Bella Ciao. Ya, Bella Ciao ni. Bella Ciao. Reaksi udah nampak langsung. Pakai statement. Oh, better pakai Ken. Nampak kurus. Sit. Okay, anyway, disebabkan oleh meningkatnya kita punya COVID-19 di Sabah dan juga orang semua berjaga-jaga. Di sekolah saya 3 orang datang. Tadi 6 orang, ada naik sikit. Kau punya Zal, apa cerita Zal? Oh, kami ramai je datang. Tapi tu je lah, ada kelas tahun 1, tahun 2 gabung. Oh, begitu. Tapi masih kira ramai lah. Oh. Boleh. Ada 60% dah datang. Alright, so macam si Kenny punya ni ndak boleh tanya sebab dia memang SKM. Ya. Kau punya memang kurang. Full attendance lah. Memang full attendance lah kan? Alright, okay. Memang full attendance lah, 58 orang. Wow, ramai tu. Okay, because of that, kami terpaksa berpodcast secara begini. Tapi kali ini kami tidak ikut kami punya set. Basically tidak lama juga ni, kita mau cerita tentang update kamu punya situasi, bukan juga area kamu lah, di langkah berjaga-jaga kah, ataupun di sekolah kamu, apa yang kamu buat kah, apa nasihat-nasihat kamu sama budak-budak kah. Ken, start dari kau Ken. Ada apa-apa yang kamu buat kah, ataupun sama juga, ataupun kau tidak jalan-jalan sudah, go back straight to your house, ataupun macam mana? Kalau bilang di sekolah SOP tetap sama lah. Cuma yang bekai-kabai itu yang kami malas sudah mencakap, Bah. Asal jalan-jalan, asal pergi makanan remti, bekabai-kabai, berpuluk-puluk, lari, cium lagi adik. Kejap, yang cium tu laki sama laki. Memang lah bahkan. Susah mau cakap kalau ini. Well, biasalah budak-budak kan. Saya anonymous sekarang nih. Bangsa kau Bella Ciao. Zal, kau punya Zal macam mana Zal? Sekolah kami setakat ni sangat terbaik lah. Ikut SOP, murid-murid dengar cakap. Dalam kelas, kalau tidak guru, jahanam lah. Okay. So, apa nasihat kamu sama budak-budak kamu, murid-murid? Kalau nasihat sama murid satu ya, kalau kamu mau hidup lama, jagalah SOP, ikutlah SOP. Kalau rasa tidak mau hidup lama, it's up to you lah. Okay, if like that, itu power, itu betul direct to the point. Saya pula, saya paling power. Saya punya nasihat sama budak-budak. Saya bilang begini, okay, saya bilang hari ini 3 orang. Kalau boleh besok jangan datang 3 orang. Saya bilang begini. Saya bilang tolong bagi tahu ibu bapa kamu
kalau kamu takut untuk pergi sekolah dalam keadaan merbahaya sekarang ni, jangan pergi sekolah, tiada masalah. Tapi bukan disuruh, nasihat saja, gitulah. Sebab bukan apa, to be frank, saya pun dalam keadaan risau sebenarnya on my part. Sebab macam isu yang sebelum ni lah, dorang Jaslan pergi Lampada, lepas tu Lampada bertugas SPR. And then ada orang yang konon-kononnya positif ataupun PUI di sana, mengundi, lepas tu adik dia pun kena, lepas tu begini-begini ceritalah. So disebabkan oleh itu kita terpaksa podcast begini. Instead sepatutnya kita boleh podcast syok-syok di sini macam biasa, vape-vape on sambil-sambil kita minum-minum, makan sepatutnya nasi kuning kan. Tapi apa boleh buat, terpaksa. Itulah tuh nasi kuning. Okey, sudah ready itu sebenarnya. Tapi itulah, hopefully besok dorang punya result keluar. Kalau dorang negatif, we can kick off besok malam macam mana lah. Begitu cerita dia lah. Yeah. Tapi rasanya negatif tuh. Ya, negatif je betul. Negatif tuh. Okey, kita cerita sikit pasal kes yang di Kota Marudu ni, yang terus sampai mungkin tempat kamu kira macam suburban lah tempat kamu tu kan. Tapi tempat kami ni kira di bandar lah ni kan, di tempat kami SK2 ni. Kami punya satu hari paling kurang yang kemarin 60 orang yang datang. Total lah. Wah. Full attendance Kalau orang? full attendance berapa? Full 300 lebih, 300 something, 345 kah begitu. So you guys imagine lah, kami punya attendance lebih kurang, kami average satu kelas 45 orang ke 50. So because of ini PKP kan, dorang dah mesti berjarak apa semua. Kelas kami besar, so masih boleh muat the whole murid. Cuma penjarakan dia tu dari bahu ke bahu lah, bukan meja ke meja. Dan bayangkan kalau satu sekolah 3 orang, paling banyak pun 9 orang, begitu saja. Nah, cubalah kira kalau kali 6. Wow. Bukan kali 6, kali 12. Senang sikit mengajar. Ya, senang sikit mengajar. Apa? Cuma bermaksud. Jadi tumpuan murid pun senang. Ya, cuma maksud dia, kita sudah ada langkah risau, ibu bapa sudah risau dan anak-anak dia dorang tidak mau ke sekolah sebab ada risau lah kan, begitu kan. So itulah, siapa tidak risau. Aku sendiri pun cuti anaknya. ya kan, betul. Cuti atau cuti ya. Persoalannya begini Daripada ada apa-apa kan. Dia punya persoalan begini, Ken, Azal. Bila saya ni secondary contact, sebab kira-kira dong Jaslan sama Tenten ni first contact lah. So, diorang ni kan urus-urus sana daftar, mungkin ada, walaupun diorang pakai mask apa semua tu, itu tidak menjanjikan apa-apa sebenarnya kan, berapa peratus yang boleh cover. So, bila saya secondary menjanjikan kebahagiaan. Bila secondary contact ni, tiada dalam pekeliling pekeliling KKM yang membolehkan diorang dapat cuti ataupun kena kuarantin. So, diorang bagi tahu saya masa saya pergi, dia bilang, the doctor kasih tahu, memang tiada, so saya tidak dapat bagi kamu cuti. Tapi kamu boleh bincang dengan majikan untuk kamu berisolasi lah, isolate lah. Untuk isolate kau punya diri ni, dia bilang keluarga kau semua, jangan dulu 3 hari ni sementara tunggu keputusan, dia cakap. Tapi sekolah kita punya pula, JPN ni, ataupun kementerian kita, pun tidak boleh, dia bilang. Tidak boleh pergi sekolah, jaga jarak saja, dia bilang. Coba kamu fikir tu. Toing. Mungkin sebab sama kita kira masih okey. Dia tunggu ada macam 50-30 orang barulah lockdown. Jadi belum tu dia ada KPI lah sebenarnya aku rasa. Kalau satu orang gini okey lagi. Dia mau ramai dulu. Tunggu 2-3 orang. Dia mau ramai baru. Okey. Dia perlu macam tu. Okey. Mungkin juga, cuma apa yang berlaku di Lahdat tu, dorang panggil super spreader yang wave kedua ni, gelombang kedua ni. Apa yang berlaku di Lahdat ada nama dia. Ya, di Lahdat tu Sempurna Tawau ni. Sebab secondary lah yang tidak dikasih bagi isolate quarantine. Pasal ini secondary yang kasih sampai. Contoh first contact, dia punya imunisasi dia kuat. Lepas tu dia tidak tahu dia bergejala. Lepas tu dia kena check lah, screening 14 hari. Tapi sebelum dia kena panggil, dia sudah pergi pasar, dia jumpa orang apa semua. Dia baik dalam 14 hari. Dia terkena orang tua ataupun yang berpenyakit, yang secondary contact, yang tiada kena panggil pun.
dan dia orang sakit dan palis-palis apa-apalah. Dalam masa yang sama, yang secondary ini sudah spread juga. Pasal macam mana dia beli banyak, bukan daripada first contact saja, daripada secondary dan juga third contact, bagi saya lah. So, kalau saya, sepatutnya secondary itu pun kena isolate juga supaya menunggu keputusan yang siapa yang dorong jumpa daripada first contact. Apa pendapat kamu? Saya rasa betul lah, ngam juga lah begitu. Sebab risiko dia sama juga dengan first contact dengan second contact, sama juga spreading dia. Betul. Mana tahu dia positif lo sudah kena quarantine, baru mencari yang kontak, matilah semua lah kena. Ya, betul. Kau Zal, kau rasa apa pandangan kau Zal? Kalau yang macam ikut yang mula-mula dulu, PKP awal dulu, siapa ada kontak semua kena kan? Dia ada setiap kawasan dia ada sediakan tempat quarantine kan? Mungkin dorang mau elakkan ini. Dorang takut balik pergi PKP lah rasanya. Jadi dorang pun cuba buat bagi tenang sebenarnya. Aku rasa tapi kalau orang tidak panik lah. Tapi panik, kalau chaos lah. Ya untuk keselamatan lah kan patut ikut SOP maksudnya mula-mula lah. Siapa yang ada kontak tu, terutama yang secondary itu kan, bagus bagian lah. Bagi sama macam first contact. Sekejap. Sama macam first contact. Itulah macam previous video sebelum ni, saya bagi tahu cadangan kepada KKM, sebaiknya secondary contact tu pun isolasi untuk at least selepas keluar result itu yang first contact tu, macam saya secondary, Jaslan tu first contact, dorang dapat cari result dorang negatif, jadi kira free lah kan. Jadi saya tidak pergi sekolah, mengajar, jumpa budak apa semua kan. Palis lah. Si bilang positif, sudah pergi sekolah. Nah, sudah. Macam mana? Bayang. Okey, kalau orang Jaslan semua dengan si Tenden itu positif, maksud dia kau ni pun boleh jadi penyebar. Ada kemungkinan. Ya, itulah. Jadi sekarang yang 60 orang murid yang sehari-hari ada di sekolah kamu itu pun tidak mau. Lain lagi guru. Ya, lain lagi. Sekali dengan guru besar kamu lah cek. Actually, dia punya point of view satu. Pertama, takut jadi penyebar. Kedua, apa perasaan kau mau mengajar dalam keadaan yang mungkin aku positif nih? Coba kau bayangkan. Dengan ada budak kecil lagi. Tidak tenang kau gila. Ya. That's why lah saya cakap. Saya pun tidak tenang, semua pun susah. Itulah. Ini semua ni ini semua ni kan bohong. No edge, no edge, bukan bohong. No edge, bohong. That's a good song actually. Okay, kita keluarlah dari subjek ni sebab sebenarnya ini sensitif punya isu. Sebab pertama sekali kita tidak boleh salahkan guru besar, sebab guru besar ikut SOP daripada PPD, garis panduan PPD. PPD pula ikut garis panduan daripada kementerian. Kementerian pula ikut daripada KKM, kan? Cumanya KKM pula ikut kepada Menteri Trump, Donald Trump. Well, okay. Kamu sudah tengok debat dia sama Biden. Baru tadi kerja kau tengok. Kamu tengok nanti gila mau bergaduh saya dorong tak. Okey, kita lari sedikit topik sepatutnya dalam subjek kita tu yang sepatutnya kita shoot last Monday itu cerita pasal kerajaan baru kan? Ya, betul. Kan? So, kita cerita sedikit sebelum kita end up kita punya conversation lah. Kita tidak perlu panjang sangat untuk kita punya ni. Hopefully besok dapat result dorong Jaslan, dorong negatif, kita boleh kick off nasi kuning. So, apa pandangan kamu? Kita start dengan Ken. What is your opinion about this new government diketuai oleh Dato' Haji G? Khusus Sabah je lah kan? Ya, khusus Sabah saja. Sabah je lah. Sebenarnya kan kalau bilang kerajaan baru ni kan yang bikin ketawa saya ini cibung saja, itu saja. Bukan saya cakap apa-apa lah. Tapi Haji G Nur saya dengar dari kawan-kawan semua kan okey bah dia. I was hoping for Masidi tapi dia never mind lah. Betul. I was hoping for him lah. Tapi saya apapun saya harap yang terbaik saya daripada dia orang lah. Okay. BN, PN, whoever. Harap-harapnya baik lah. Okay.
Zal, Bung. Zal, apa pandangan kau Zal? Jangan kau buat parody si Bung Pak. Nak boleh sebut pula itu. Untuk apa itu new government ni kan, aku tengok kenapa apapun yang istimewa. Tidak. Sebab Nothing exciting. aku tengok yang kerajaan baru ni kan lebih rapuh aku rasa. Sebab kenapa? Dia punya apa itu angkat sumpah pun dia tertunda-tunda. Itu first. Second dia perubahan portfolio tu. Yang third dia timbalan ketua menteri tetap jawatan. Jadi nampak sana dong tiada keseragaman. Wow, keseragaman. Ada tak? Okay. Nampak betul lah. Jadi aku tengok kerajaan ni kalau dong tidak cepat atas benda ni kan, dia akan lebih cepat tenggelam berbanding warisan lah. Okay. Yeah. Nampak sana dorang tidak sepakat. Masing-masing ada udang di sebalik batu. Bagi secara kasar lah, ada agenda sendiri. Secara kasar lah, dong tidak serati sejiwa lah macam kita ni. Itu je lah, simple. Kita tunggulah end of this year lah macam mana keadaan dia. Alright, okay. Betul. Pandangan saya pula kabur. Okay, my point of view kerajaan baru ni, kita cerita beginilah. Diorang ni sudah pernah pegang pun sebelum ni, pernah jadi di kementerian, di menteri di persekutuan pun pernah, macam Haji Ji pernah dengan Ghaffar Baba dulu, setiausaha pada Ghaffar Baba dulu. Dan kalau Bung Mokhtar pun lantang di parlimen. Dan bagi saya Haji Ji is okay. Bung Mokhtar tu memang itu sudah perjanjian GRS kan, gabungan. Apa boleh buat? Yeah. Tapi saya sebenarnya berharap juga Mas Sidi sebenarnya, sebab dia punya background clean lah kan. Betul. Saya sama dia pun bersih. Saya punya event yang saya buat dulu, dia datang. Kalau dia tak dapat datang, dia suruh orang ganti di bawah dia punya timbalan. Dan dia tak pernah support semi event. Bagi saya dia turun padang. Kadang-kadang dia bawa minum kopi lagi tu kalau dia. So Haji Ji ni pula, respectful bang. Yeah, very respectful. Haji Ji ni pula, dia ni he's an uncle to me. Sebab dia orang ni second batch datang pergi US dulu. Dan my dad first batch. So susah, dia dukung lagi saya. You know, kami memang kira rapat lah kan. So kalau by background pun dia pun okey. Bagi saya beginilah, dari segi kerajaan sepenuhnya ni lah Sabah ni. Warisan betul, tidak sempat, dorang punya peluang pendek dan tidak sempat kasih tunjuk apa semua. Ada juga orang cakap dia, Datuk Syafiee ini bukan bilang racism, kalau ikut dia punya menteri-menteri dia punya dia punya komuniti inilah kita punya kerajaan ni kan. Sabah punya kira bergabung-gabung juga, ada juga Kadazan, Dusun, ada juga Cina, begitu kan. Jadi ada juga orang cakap, orang bilang macam racism sikit bagi orang yang badjau sempurna sejalah, bagian sana maju sebelah bagian sini tidak. Tapi kita dah tahu, we don't know. Sebab bagi saya terlampau cepat. Terlampau cepat lah, 2 tahun tu tak sempat lah mau tunjuk apa sangat. Yang kerajaan perikatan ni pula, dia macam barisan juga, macam UMNO juga dulu. It's like sama saja. Diorang ambil alih saja. Dan whoever pun, siapa pun, kita tetap akan sokong as for kita punya status sebagai penjawat awam. Cuma mungkin ada benda-benda yang kita boleh suarakan, cadangan-cadangan yang kita perlu utarakan lah kan untuk Sabah sebenarnya. Sebab kita punya podcast pun banyak cover apa yang kita perlu di Kota Marudu, macam mana sistem pelancongan di Kota Marudu, macam mana sistem belia di Kota Marudu, pengangguran di Sabah macam mana kan. Jadi mungkin benda-benda tu kita boleh bawa di podcast kita untuk bincang lebih lah, supaya kita tidak tersisi cadangan-cadangan yang bawahan ni, macam orang-orang marhain macam kita ni lah kan. Betul. Alright, okay. Satu lagi lah. Kalau boleh tanya sama gabungan kita sekarang ya, terbaru sekarang, apa yang kamu mau tanya? Okay.
Saya kalau sebenarnya saya mau tanya, susah juga mau cakap kalau kenapa Bung Mokhtar ada di dalam sebab kita tahu kadang-kadang nih kan cara bercakap nih mencerminkan kredibiliti kita bahkan. Saya tahu dia seorang saya tahu dia ni seorang bapa yang bagus, suami yang baik. Kalau tengok-tengok dia punya isteri punya post-post ataupun YouTube dia memang bapa yang bagus, satu ketua keluarga yang bagus. Cuma bila kita nampak di parlimen macam mana dia bercakap, kadang-kadang sukar juga kita bukan kita mau judge lah, tapi menampakkan kredibiliti seseorang itulah sebagai wakil rakyat lah kan. Kalau ikut betul, kalau kita lalu Kinabatangan, saya susah mau ada banyak pembangunan sangat ke di Kinabatangan, I don't know, sejak dia pegang. Macam begitu-gitu je. Nah, macam begitu-gitu saja. Malah. Macam Haji Sulaman, kau bayangkan itu jalan raya apa semua dia sudah buat. Kira majulah Sulaman kan sepanjang jalan bypass Tuaran tu dia ada buat mohon itu ini. Kira Tuaran bagi saya naik. Ada yang ada yang ada di tepi itu Domino's Pizza tu punya area sudah buka, sebelah kanan ada perumahan macam CKS Plaza tu. CKS Plaza tu macam kira majulah. Macam sejak dia pegang tu walaupun dia di Pembangkang dia masih juga turun padang. So ada kita tengoklah harap macam mana kan. Harap okey lah. Ya, kita tengoklah macam mana. Okay, by the way, since dia ni dearly to me, saya akan cuba untuk dapatkan podcast sama-sama Ketua Menteri. Tidaklah bawa dia pergi sini, tapi kita ke sana kah, dia mau set up di mana-mana kah, di restoran kah, di office dia apa. Saya cuba. Kalau dapat, why not kan? Kita mau tahu misi dia terbaru tentang Sabah, apa dia mau buat sama Sabah yang dia sudah diberikan mandat untuk jadi Ketua Menteri lah. Kan? Apa plan dia lawan sama pembangunan Sabah ni kan? Betul. Ya. Cantik lah. Lagi satu. Kejap. Sekarang ni pemimpin kita di Kota Merudu ni lah kan khasnya telah berubah kan? Contohnya NTB Tandik ni sudah diambil alih oleh YB Hendros. Ya, PBS kan? Lepas tu N6 Bandau telah diambil alih oleh Datu Wetrom. Jadi Jap Zal, reconnecting kau Zal. Reconnecting. Ini satu masalah yang government perlu cek. Kawasan yang kurangnya line yang bagus. Line coverage. Coverage. Kan kita pernah bincang juga pasal ni. Coverage. Ya, betul. Wetrom Zal, dengarlah what is wrong, Zal? Kami. Nah, putus dia. Kau pun terbalik pergi. Terus kau pun terbalik. Kau pun terbalik sama saya. I see. Ini boleh jadi bloopers nih. Kan. Ini macam si Will Smith ni sama si Anu. Iya. Cuba kau. Ya, Jason Derulo. Mana Pak Faizal? Okey. Kita try call dia balik. Macam mana? Okay. Tengah-tengah dia bercakap lagi tu. Zal, putus. Line kita okey ke? Itulah, ini kita mau kasih tahu CM kita. Coverage tu kena power. Betul. Aja streaming pun lambat. Kan? Okey Zal, apa kamu cakap tadi? Lambat. Jadi apa kamu rasa pembangunan yang akan berlaku? Ada perubahan enggak tidak? Apabila pemimpin kita di sini telah berubah. Berubah tu satu kamu hal. Kamu sadar tak tidak? Berubah tu satu hal. Keduanya, Bung Mokhtar kan mengamuk dia mau pegang tu JKR. Itu jangan kita sentuh, itu sensitif. Okey. Itu sensitif. Never mind. Mungkin Dato' Mas ini Manjen pun ya, ada dia tweet kan. Dia begitu. Ya. Jangan tanya saya. Saya akan beritahu bila dia pensiun nanti. Retire dia. Okey, tapi begini. Kelebihan Bung Mokhtar ni apabila dia lantang, apabila dia mau kasih aju di parlimen untuk Sabah, mungkin kebaikan untuk kita kan? Dia lantang bersuara, saya mau ada jalan di sini ini, orang pun kementerian pun nampak kesungguhan dan jangan main-main sama Datuk Bung bilang dia ni mesti mau bagi itu peruntukan kah untuk kasih maju itu ini. So Datuk Bung Mokhtar, kita mau Datuk Bung Mokhtar naikkan menara-menara pencawang untuk
kasih sebar lagi di broadband di seluruh area pedalaman di Sabah, kan? Ya, jadi kita tinggal beban jalan raya kita nih kan khususnya. Yes, jalan raya, jalan-jalan di pedalaman, kan? Kalau setakat tampal-tampal tuh siapapun boleh. Aduh, sampai bilang tampal ya kan? Tolonglah. Oke guys, Dan rasanya Borneo lah jadi penentuan terus. sebelum kita berakhir untuk kita punya online punya podcast ni pertama sekali, saya mau tanya saya sama kamu orang. Sekejap, saya kiri kah kanan lah, japa kiri kah kanan lah. Faizal, Yap. kau dari ride kah? Sebenarnya tadi rambut serabut, jadi pakai ini ya. Okey. Kita nampak skinny pakai spek, mau pakai spek juga. Okey, alright. Okey, Ken, kau punya topeng ni kan? Topeng topeng apa? Topeng yang Vega daripada Street Fighter kah ataupun yang apa ni? Ini Jabawokis. Jabawowski kah? Tapi Ken, silap size kau beli ini, Ken. Ini Itu saya ada. Slim yo. Silap saiz. Bodoh. Aduh. Okey. Patutlah dah dengar tadi. Ada ini. Sebenarnya kan ini kan anak saya capai ni kan, dia grab ni kan, dia nak mau kasih lepas lagi. Ini kan ada lampu-lampu ni tahu nak sih? Disco. Yo, bling yo. Okay, I think guys, itu saja. Sebelum berakhir, saya mau tanya saja. Apa movie terakhir kamu tengok? movie terakhir. Kejap, ada Piramli pula ni. Selamat pengantin baru. Semalam saya lihat apa tu? Saya lihat apa? Pendekar Bujang Lapuk. Pendekar Bujang Lapuk. Oh, one of my favorite. Okay. Boring saya tengok movie terbaru ni kan. Tengok movie lama-lama. Best pula tengok. Pendekar Bujang Lapuk mau 2 jam lebih kan. Gila betul. Itulah, tapi best lah. Tapi memang best. Ken, kau tengok apa latest? What is your latest movie? Latest movie lama saya tengok. Saya tengok balik Andromeda. Kalau kamu ingat TXN dulu tu. Andromeda? Wow. Ya. That's an old Fikir school. tiba-tiba ni, Cerita apa tu? Old school. TXN dulu. Apa tu? Ada siapa tu yang buat otak Hercules dulu tu yang Siri tu? See? Oh itu. Ya. It's too old school sampai kita tak tahu nama dia. Andromeda tapi, actually dia adaptation of Japanese punya movie bah. Ya. Oh iya kah? Dia lebih old school, lebih way back. During kau masih kecil lagi masih bayi, kami sudah main gulit lah sama Faizal. Andromeda perut lagi lah. All movies Japanese punya. Saya my latest movie semalam I watch Netflix movie. Punya tajuk Peppermint. Oh, saya tengok. Pelakon dia Jennifer Garner. Peppermint Jennifer Ya, Garner. tapi itu pun kira Biasa-biasa saja. kurang juga lah ya. Biasa-biasa saja. Dia macam sangat predicted kan, sangat boleh diagak. Ya. Dia mestilah dia berlatih berapa tahun, 5 tahun untuk fight balik. Itu sajalah. Ya. 2018 punya film. 2018. Okay guys. It's too hot. Itu saja kita punya podcast hari ini. Something for our content. Boleh di-post di YouTube dan juga di podcast. Hopefully besok, kalau tidak apa-apa, kita jumpa, kita makan nasi kuning. Okay guys? Yes, nasi kuning. Right. Saya Ricardo. Saya Kenny. And Faizal. Sign in out. Faizal kah? Piramli ni. Pendekar Bujang Lapuk. Signing out Lagu dari Langit Podcast. Ciao, ciao. Bye.
Bella ciao. Bye. Ini cerita Dapur Net.